Halo, guys. Ini teman-temanku lagi sibuk main HP sendiri. Detik-detik terakhir. Detik-detik terakhir. Detik-detik terakhir, ya. Selamat datang di kelas kami 12 TKP 1. Salam anaknya Siaho. Hai guys, selamat pagi. Hai, hello. Ini si menonton tuh. Mana? Ah, kan gitu, bayar kan. Ah, kan gitu.